Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan kita masih berada dalam membicarakan berkenaan dengan syarat-syarat bagi musafir dan juga hukum mahkam yang bersangkut paut dengan membolehkan solat qasar. Maka pada minggu yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan berapa jauh ini perjalanan yang dibolehkan seseorang itu melakukan qasar. Maka kita membicarakan apa yang dimaksudkan dengan dua marhalah. Dan untuk memudahkan kita memahami, dia sikit lebih kurang 86 km ataupun lebih sedikit sehingga ke 90 km. Maka ini yang dimaksudkan dalam mazhab Imam Syafi'i, yang dimaksudkan dengan dua marhalah. Dan penulis ini mengatakan pada pengajian yang lepas, seperti mana kita membaca, kalau sekiranya seseorang itu dia tidak melakukan salat yakni dalam keadaan musafir dan dia mahu melakukan qada, dibolehkan dia melakukan qada dan dia mengkasarkan salat tersebut. Kalau sekiranya dia meninggalkan salat itu dalam keadaan musafir, ini misalan seseorang itu musafir dan dia tidak melakukan salat zuhur, maka dia nak melakukan qada, adakah dibolehkan dia melakukan qada 2 rakaat qasar ataupun tidak dibolehkan? Jawapannya adalah dibolehkan. Apa sebabnya? Sebabnya adalah dia meninggalkan dalam keadaan musafir, maka dibolehkan baginya melakukan qada dalam keadaan musafir. Berbeza kalau sekiranya dia meninggalkan salat itu dalam keadaan mukim, apabila dia berada di negara misalan, maka diwajibkan dia melakukan salat 4 rakaat. Diwajibkan dia melakukan salat ini 4 rakaat dan bukan 2 rakaat. Sebab ini dia meninggalkan salat ini dalam keadaan mukim dan bukan dalam keadaan musafir. Dan yang akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya kita ada dua jalan. Jalan yang pertama sampai kepada dua marhalah, jalan yang kedua tak sampai kepada dua marhalah. Jadi jalan yang pendek dengan jalan yang panjang. Kalau sekiranya seseorang itu mengambil jalan yang panjang, adakah dibolehkan dia melakukan qasar? Ini kalau sekiranya jalan yang panjang itu lebih daripada dua marhalah, tapi dia boleh mengambil shortcut kurang daripada dua marhalah, dan dia mengetahui kalau dia ambil shortcut dia tak boleh qasar. Kalau dia ambil jalan yang panjang, yakni maksudnya dia boleh melakukan qasar. Maka di sini penulis mengatakan kita kena lihat kepada keadaan. Kalau sekiranya dia mengambil jalan yang panjang dengan sebab ini misalan jalan tersebut lebih aman ataupun jalan tersebut yang lebih memudahkan, misalan ada sebab-sebab yang munasabah, yang mana dia mengambil keputusan untuk mengambil jalan yang panjang, maka tidak ada masalah baginya mengambil jalan yang panjang. Sebab di sini kita mengatakan ada sebab ini munasabah. Dibolehkan dia melakukan jamak dan qasar, yakni disebabkan jalan panjang ini lebih daripada dua marhalah. Jadi berkenaan dengan jalan ini bukan maksudnya kita draw line dekat map, straight line, dan kita kira berapa jauh. Yakni yang dimaksudkan adalah perjalanan di sini adalah dia balik kepada perjalanan itu sendiri. Dia bukan balik kepada point to point, tapi dia balik kepada perjalanan. Jadi kalau sekiranya seseorang itu dia misalan dia nak pergi kepada sebuah bandar, tetapi jalan menuju kepada bandar tersebut jalan yang panjang, misalan dia masuk hutan dan sebagainya, disebabkan tidak ada jalan lain misalan, maka kita kira 86 km seberapa jauh dia mengambil jalan tersebut. Ini bukan maksudnya kita draw satu line daripada map. Saya harap ini faham insya-Allah. Tetapi zaman sekarang dengan apa yang kita ada Google Map dan sebagainya sangat memudahkan, sebab Google Map ini dia akan memberitahukan kepada kita berapa kilometer perjalanan yang kita ambil untuk sampai kepada sesuatu destinasi. Maka itu sudah memadai. Maka kalau sekiranya seseorang itu mengambil jalan yang panjang tapi hanya untuk melakukan qasar, di sini penulis ini mengatakan tidak dibolehkan dia melakukan sedemikian. Maksudnya dia tidak boleh melakukan jamak dan qasar disebabkan dia mengambil jalan yang panjang hanya untuk jamak dan qasar. Tapi kalau dengan sebab munasabah seperti mana kita mengatakan, maka dibolehkan. Jadi sekarang insya-Allah kita akan kembali kepada kitab daripada mana kita berhenti.
Maka penulis ini mengatakan nombor 3 di sini, daripada syarat dibolehkan seseorang itu mengambil ini rukhsah dalam safar, jamak, qasar dan sebagainya, ma'rifatul qasdi, dia mesti mengetahui destinasi. Yakni dia keluar daripada rumahnya misalnya, dia nak musafir, dan dia mesti mengetahui yakni mana dia nak pergi. Kalau sekiranya satu orang itu dia hanya berjalan saja begitu, tidak dibolehkan dia melakukan jamak dan qasar. Jadi dia mesti mengetahui destinasinya. Wala budda min maqsidin ma'lum, yakni maksudnya ni adalah destinasi yang dia mahu ini pergi mesti diketahui. Falau talaba abiqan la ya'rifu mawdi'ahu, dan dia memberikan misal, kalau sekiranya seseorang itu dia mencari seseorang yang lari, misalnya yakni dia mencari hambanya ke, ataupun dia mencari anaknya yang lari misalnya, dan dia tidak mengetahui di mana berada orang tersebut, maka dalam keadaan seperti ini tidak dibolehkan baginya jamak dan qasar. Ini sebab dia tidak mengetahui mana dia akan pergi. Au safara abdun au imra'atun au jundiyun ma'a sayyidin wa zawjin wa amirin, dan dia memberikan misal seperti seorang hamba yang dia musafir bersama tuannya dan dia tidak mengetahui mana tuan nak pergi. Begitu juga dengan wanita, wa imra'atun, seorang wanita dia musafir dengan suaminya dan dia tidak mengetahui di mana suaminya nak pergi. Wa jundiyun, yakni seorang askar, dia tidak mengetahui mana yakni ketua pasukannya hendak yang ini pergi. Maka ini adalah misal penulis ini mengatakan, yakni pertama sekali adalah misal hamba, yang kedua adalah misal wanita, yang isteri, yang ketiga adalah misal seorang askar. Maka zaman dahulu bila ada hamba, yang ini biasanya hamba ini dia ikut saja mana tuannya pergi, maka mungkin dia tidak mengetahui di mana tuan akan pergi. Melainkan kalau dia mengetahui, maka dibolehkan dia melakukan jamak dan qasar. Tapi kalau sekiranya dia tidak mengetahui, misalnya dia hanya mengikut sahaja, tidak dibolehkan dia melakukan sedemikian. Sama juga dengan seorang isteri, yakni seorang isteri pada zaman dahulu, yakni kebiasaannya mereka apabila keluar daripada rumah mengikut ini suaminya, mereka mungkin tidak mengetahui di mana suaminya akan berpergian. Begitu juga dengan seorang askar, ini misalnya ketua pasukan General of the Army, mahu ini pergi kepada sebuah tempat tapi dia tidak memberitahukan dahulu ini kepada pasukannya dengan sebab-sebab yang tertentu sebagai misal. Maka dalam keadaan seperti ini, askar ini tidak mengetahui di manakah mereka akan pergi. Maka dalam keadaan seperti ini, lam yaqsuru, penulis mengatakan tidak dibolehkan mereka melakukan qasar, disebabkan lam ya'riful maqsid, mereka tidak mengetahui destinasi ataupun tempat yang mereka akan pergi. Wa in arafu qasaru, kalau sekiranya mereka mengetahui destinasinya, maka dibolehkan mereka melakukan qasar dengan syarat-syaratnya, seperti mana kita mengatakan balik ini kepada destinasi dan juga balik kepada safar mubah. Yakni minggu lepas saya membicarakan berkenaan safar yang mubah, iaitu safar yang bukan maksiat. Disebabkan kalau sekiranya seseorang itu dia keluar negeri dan niatnya melakukan maksiat, maka tidak dibolehkan baginya melakukan jamak dan qasar, dan begitu juga semua yang rukhsah dalam safar. Jadi dia mesti bersafar dengan sebab yang balik ini kepada ketaatan ataupun yakni bukan maksiat, baru dibolehkan yakni dia mengambil rukhsah dalam yakni safarnya. Wal 'asi bi safarihi ka'abiqin wa nashizatin yutim, dan orang yakni yang melakukan maksiat dengan safarnya, yakni maksudnya dia memulakan safarnya dengan niat melakukan maksiat, maka hukumnya sama seperti orang yakni hamba yang melarikan diri ataupun wanita yang nashizah. Taib, apakah yang dimaksudkan dengan hamba yang melarikan diri di sini? Mengatakan ka'abiqin, yakni seorang hamba melarikan diri daripada tuannya, ini adalah maksiat, maka tidak dibolehkan dia jamak dan qasar. Begitu juga dengan seorang isteri yang keluar rumah tanpa izin, nashizah, ataupun yakni dia menderhakai yakni suaminya, dia keluar daripada rumah, dia lari rumah misalan tanpa memberitahu ini kepada suaminya, maka dia telah melakukan maksiat, maka tidak dibolehkan baginya melakukan jamak dan qasar. Maka hukumnya sama dengan asi bisafar. Asi bisafar ini maksudnya seorang yang memulakan safarnya dengan maksiat. Ini sebagai misal, satu orang ini misalnya dia mahu pergi ke sebuah negara untuk melakukan pelacuran, ataupun yakni untuk melakukan zina, ataupun yakni untuk minum arak, ataupun menghadiri misalnya perjudian, yakni misalnya ini adalah asi bisafar, yakni seorang yang niatnya untuk melakukan maksiat dalam safarnya, maka ini tidak dibolehkan baginya melakukan jamak dan qasar ini sama sekali. Kita ada satu lagi yang dikenali sebagai al-asi fis safar. Al-asi fis safar. Dia kita ada beza di antara asi bis safar
dengan asi fi safar. Asi fi safar pula dia memulakan safarnya bukan dengan niat maksiat, tetapi dia melakukan maksiat dalam perjalanan. Dia melakukan yakni maksiat ini dalam yakni perjalanan. Maka di sini ulama kita mengatakan disebabkan maksudnya bukan yakni melakukan maksiat, maka dibolehkan dia melakukan jamak dan qasar walaupun dia melakukan maksiat dalam perjalanan, sebab itu bukan niatnya yakni dalam perjalanannya. Dia niat yakni untuk melakukan satu perkara yang baik yakni misalan. Ini al-asi fi safar. Kita ada lagi yang ketiga yang dikenali sebagai al-asi bis safar fi safar. Yakni satu orang yang memulakan perjalanannya dengan melakukan maksiat, tetapi dalam perjalanan dia bertaubat yakni kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila dia bertaubat yakni kepada Allah Subhanahu wa taala, dibolehkan yakni dia melakukan jamak dan qasar, maka kita mengambil iktibar daripada tempat dia melakukan taubat dengan destinasi. Kalau sekiranya ia lebih daripada 2 marhalah, maka dibolehkan baginya untuk melakukan jamak dan qasar. Kalau sekiranya tidak sedemikian, maka tidak dibolehkan baginya melakukan jamak dan qasar. Jadi di sini penulis ini mengatakan yakni seorang yakni yang memulakan perjalanannya dengan maksiat, maka hukumnya sama seperti hamba yang melarikan diri dan isteri yang melarikan diri daripada suaminya, sebab ini semua adalah daripada maksiat, dan rukhsah Allah Subhanahu wa taala tidak diberikan kepada mereka yang melakukan maksiat, maka diwajibkan mereka melakukan salat dengan tamam, iaitu dengan 4 rakaat. Yang keempat, penulis ini mengatakan mujawazatul umran, yakni keluar daripada kota, keluar daripada hudud yakni kota seseorang itu. Yakni bila seseorang itu dikirakan sebagai musafir, ini maksudnya dia sudah keluar daripada kotanya. Tapi bagaimana kita nak menentukan sama ada dia sudah keluar kota ataupun dia belum lagi keluar kota? Kita di Singapura ini mudah sekali, seperti mana saya sentiasa mengatakannya, sebab kita ini, negara Singapura ini dia adalah ibarat apa? Yakni satu pulau. Jadi apabila kita keluar daripada pulau, maka kita sudah mula safar. Kita keluar daripada Causeway misalnya di Woodland, kita sudah mula yakni safar. Kita naik kapal terbang ini keluar daripada kota, sudah dikirakan sebagai safar. Begitu juga kalau kita naik kapal yakni misalnya keluar daripada ini apa tempat ini kapal, maka ia sudah dikirakan sebagai safar. Tetapi bagaimana pula bagi mereka-mereka yakni yang tinggal misalnya yakni di negeri yang besar ini misalnya seperti negeri Amerika yakni misalnya satu orang tinggal di Texas ke ataupun tinggal di California dan sebagainya, adakah kita mengatakan perkara yang sama seperti di Singapura yakni selagi mana mereka keluar daripada Amerika? Ini tidak begitu. Maka di sini penting untuk kita memahami apa yang dimaksudkan oleh ulama-ulama kita bila mereka mengatakan seseorang itu keluar daripada kawasan peninggalannya, daripada kawasan yakni peninggalannya. Jadi kita lihat di sini bagaimana penulis menerangkan masalah ini. Maka dia mengatakan summa in kana lil baladi surun qasara bi mujarradi mujawazatihi. Jadi dia mengatakan kalau tempat itu ataupun negeri itu ataupun kawasan tempat tinggal seseorang itu ada pagar ataupun tembok. Yakni untuk kita memahami ini perkara ini, kita lihat negara-negara yakni yang pada satu ketika dahulu, yakni pada zaman dahulu, biasa apa mereka akan buat adalah mereka akan buat tembok keliling kota. Untuk kita nak memahami perkara ini, kalau kita pernah pergi misalan negeri Istanbul misalan, kalau kita pernah pergi Istanbul, maka kita akan lihat Istanbul ini dia adalah zaman dahulu dikenali sebagai Konstantinia. Maka negeri Konstantinia ini dia adalah negeri di dalam yakni tembok yakni mengelilingi yakni kota tersebut. Ini yang dimaksudkan dengan satu kota. Begitu juga kalau di Antakya misalnya, Antakya juga kotanya dikelilingi yakni oleh tembok. Begitu juga Baitul Maqdis. Kalau kita pergi ke Baitul Maqdis, the Old Jerusalem, maka kita akan lihat dengan terang sekali sampai hari ini kita akan lihat kota yakni Baitul Maqdis dikelilingi dengan temboknya. Jadi apabila kita nak masuk ini kepada kota Baitul Maqdis, kita pasti ini akan masuk salah satu daripada pintu ini bagi kota tersebut, dan kita akan lihat tembok-temboknya sampai hari ini wujud. Sampai ini adalah misal kita mengatakan seseorang itu keluar daripada tembok kotanya. Ini penulis ini mengatakan surul balad. Dia keluar daripada tembok kotanya. Tetapi tak semua yakni kota yang ada tembok. Tak semua kota yang ada. Kebanyakan kota-kota hari ini tidak ada tembok. Zaman dahulu mereka membuat ini tembok ada sebab ini disebabkan ditakuti kalau ada musuh datang dan
mereka dapat tutup ini pintu dan mereka tak dapat panjat ini ke dalam kota. Sebab zaman dahulu peperangan mereka dengan menggunakan anak panah dan juga pisau dan sebagainya. Yakni mereka tidak ada seperti mana dalam zaman sekarang ini kalau berlaku peperangan yakni membina yakni tembok tidak akan memberikan manfaat, yakni disebabkan peperangan ini zaman sekarang ini menggunakan kapal terbang ini dan helikopter dan sebagainya. Begitu juga kalau kita lihat di China misalnya ada Great Wall of China, ini juga daripada sebab ini mereka membina tembok disebabkan di sempadan mereka mahu memastikan tidak ada musuh yang dapat memasuki. Disebabkan zaman dahulu ini mereka memerangi dengan kaum ini Mongol. Maka mereka tidak mahu ini mereka masuk ini ke dalam negara mereka, maka mereka membina sur. Ini kita maksudkan dengan sur di sini. Mereka membina yakni tembok yakni supaya musuh tidak dapat masuk. Maka bagi negara ataupun kota yang ada tembok seperti ini, maka mereka adalah musafir apabila mereka keluar daripada tembok. Mereka kalau tinggal dalam negeri seperti ini, kalau mereka keluar daripada tembok sahaja, ini sudah permulaan bagi safar mereka. Kita di Singapura kalau kita keluar pulau kita dikirakan sebagai musafir. Kalau sekiranya sebuah kota itu tidak ada tembok, sebagai misal kalau di Hadramaut misalnya untuk kita memahami perkara ini, kita ada kota Tarim ini misalnya. Kota Tarim ini dia tidak ada tembok, tetapi dia ada, kita tahu had dia. Sebab bila kita keluar daripada kota Tarim, maka kita akan menghadapi padang pasir. Nampak tak? Tapi dia tak ada tembok, tapi diketahui sebab dia merupakan rumah-rumah yang berdekatan ini dengan satu dengan yang lain. Jadi seseorang itu apabila dia keluar pada akhirat ini rumah, maka dia sudah keluar daripada kota tersebut. Maka di Hadramaut ini misalnya di kota Tarim, apabila mereka keluar daripada Tarim, mereka sudah dianggap ini sebagai musafir. Jadi perkara ini kita kena faham ya. Sebab ada jemaah menanyakan misalnya kalau kita tinggal di Johor Bahru misalnya, kita nak pergi ke Melaka, adakah dibolehkan kita jamak dan kasar atau tidak boleh? Kalau dibolehkan, daripada mana kita nak kira? Maka ini semua balik ini kepada kawasan ini masing-masing. Apabila kita keluar daripada kawasan kita, tak semestinya kita nak kena keluar ini kepada negara Johor. Johor ini besar. Kita keluar daripada kawasan yang kita tinggal. Mufti pada di negara tersebut akan memberitahukan misalnya batasannya. Bagi kawasan ini apabila mereka keluar daripada tempat ini. Bagi kawasan ini apabila mereka keluar daripada tempat ini. Maka kita apabila tinggal di sebuah kawasan, kita mesti menentukan mana sempadan kita. Mana sempadan kita untuk kita mengetahui sama ada yang ini kita musafir ini ataupun kita bukan. Ataupun yang ini kita bukan musafir bila kita melangkahi sempadan tersebut. Maka dia mengatakan summa in kana lil baladi surun qasara bi mujarradi mujawazatihi. Jadi penulis mengatakan dibolehkan dia melakukan qasar apabila dia melepasi sempadan itu, sempadan tembok itu. Kalau sekiranya kota itu ada tembok. Ini penulis membicarakan kalau sekiranya kota ada tembok. Jadi dia mengatakan bila dibolehkan dia melakukan qasar apabila dia keluar daripada tembok saja dibolehkan dia melakukan qasar. Sebab yang ini kita mengambil iktibar destinasinya. Destinasi kalau lebih dari 2 marhalah, dibolehkan dia melakukan jamak dan qasar apabila dia melepasi sempadannya. Sama juga kita di Singapura misalnya, ini pun banyak jemaah menanyakan misalnya kita nak pergi Melaka, kita keluar dari Singapura, kita sampai ke Johor Bahru, adakah dibolehkan kita melakukan jamak dan qasar di Johor Bahru? Dibolehkan. Apa sebabnya? Sebab destinasi kita adalah Melaka. Yang ini bukan destinasi kita Johor Bahru, tetapi dibolehkan kita melakukan jamak dan qasar di Johor Bahru disebabkan yang ini kita sudah melepasi Singapura dan kita adalah musafir. Sebab kita sudah melepasi sempadan negara kita. Maka seterusnya penulis mengatakan sawa'un kana kharijahu imaratun amla. Ini bagi negeri, sekali lagi ya, ini bagi negeri yang ada tembok ya. Maka dia mengatakan sama ada di luar tembok itu ada bangunan ataupun tidak ada bangunan. Yang ini kadang-kadang kita lihat negeri yang ada tembok, kota yang ada tembok ini bila kita keluar daripada kota ada banyak bangunan lagi di keluar. Jadi misal yang terbaik dalam masalah ini bagi saya, misal yang terbaik adalah Baitul Maqdis. Misal yang terbaik. Sebab kalau kita nak mengambil misal seperti Istanbul misalnya, Istanbul ini sebahagian daripada tembok dia sudah dipecahkan. Kalau kita hari ini kita pergi Istanbul, ada bahagian-bahagian kita tak boleh lihat tembok lagi. Tetapi Baitul Maqdis sampai hari ini kita lihat mereka preserve. Mereka preserve yang ini tembok tersebut. Sebab yang ini Baitul Maqdis ini dia adalah kota yang suci, dipandang suci oleh 3 agama. Maka mereka menjaga kota ini. Tak sembarang ini orang boleh memusnahkannya. Maka Baitul Maqdis ini misalnya, kalau bagi mereka yang pernah pergi Baitul Maqdis, pintu masuk Baitul Maqdis yang terkenal adalah pintu yang dikenali sebagai Babul Amun. Dan dalam bahasa Inggeris mereka panggil Damascus Gate. Ini yang biasanya kita lihat kebanyakan orang yang masuk Baitul Maqdis akan masuk daripada pintu ini.
dikenali sebagai Damascus Gate, ataupun orang Arab ini mereka memanggil bab ini, pintu ini adalah Babul Amun. Bagi mereka yang pernah pergi Baitul Maqdis, ini mengetahui apa yang saya maksudkan. Jadi kita cuba bayangkan bila kita keluar daripada Babul Amun, kita akan lihat di luar yang di Babul Amun banyak yang di bangunan, betul, kita ada hotel-hotel ini banyak, ada National Hotel semua ada yang di luar. Begitu juga yang ni restoran dan tempat makan dan sebagainya. Kebanyakan ini berada di luar yang ni kota Baitul Maqdis yang kita maksudkan. Maka di sini walaupun penulis ini mengatakan kalau sekiranya luar yang ni tembok ini banyak bangunan, dibolehkan dia melakukan jamak dan qasar selagi mana dia lepasi tembok yang ni kotanya. Jadi dia mengatakan ini di sini sawaun kana kharijahu imaratun amla wa in lam yakun lahu sur. Selepas itu dia mengatakan kalau sekiranya negeri itu tidak ada tembok, fa bi mujawazatil umrani kullihi. Kalau dia tidak ada tembok, maka apabila dia keluar daripada semua yang ini kawasan perumahan, semua kawasan ini perumahan. Jadi saya memberikan misal tadi Kota Tarim. Kota Tarim ini dia ada kota yang ini di padang pasir misalan. Bila kita keluar daripada akhir rumah daripada Kota Tarim, maka kita ada musafir. Sebab ini kita mengambil iktibar bukan tembok, tetapi kita mengambil iktibar rumah yang terakhir. Sebab rumah-rumah mereka berdekatan dalam satu kota. Di Hadramaut ini begitu kampung mereka. Di Singapura, Singapura ini kita menganggap satu Singapura yang ini kota. Di Malaysia ini agak susah sedikit disebabkan ada sebahagian tempat mungkin tak begitu. Ada sebahagian tempat yang kita boleh lihat misalnya rumah-rumah mereka berdekatan dengan satu jangan satu dan yang lain. Dan untuk kita memudahkan untuk kita nak faham perkara ini, kalau zaman sekarang kita boleh menggunakan Google Map ini misalnya. Kita bila lihat ini Google Map, sesuatu kota itu kita akan lihat bangunan dan perumahan itu semua di sebuah tempat begitu. Jadi untuk kita memahami perkara ini, kalau kita lihat daripada atas, maka kita dapat mengetahui orang musafir yang tinggal di kota ini, bila dia akan menjadi musafir kalau dia keluar daripada kota ini, maka apabila dia keluar daripada kawasan perumahan dan bangunan. Dan ini kita dapat lihat dengan jelas kalau kita menggunakan satellite punya image, maka kita akan melihat had yang ini bagi kota tersebut. Ini adalah bagi kota yang tidak ada tembok seperti mana kita mengatakan. Maka tiap-tiap kota berbeza yakni sempadan mereka. Tiap-tiap yang ini bagi kota yakni berbeza yakni sempadan mereka. Kadang-kadang kita lihat ada negeri, misalnya negeri besar, dia ada satu kota di tepi laut misalnya. Lepas itu yakni semua hutan. Lepas itu kota lagi satu yakni di kawasan yang ini yang lain. Maka satu orang nak pergi daripada satu kota kepada satu kota, bagaimana dia dikirakan sebagai musafir? Maka daripada map ini kita dapat lihat apabila